Moga-moga padâ ngaollè barokana masyayikh tabâta. Thank you. Di tema hol mangkèn panèka ring. Lah, è Ka'bah nèka, è Ka'bah nèka bânnè ghuna sedding bi' kèyaè. È Ka'bah nèka direstui. Èngghi, moga-moga sadhâjâ padâ ngaollè barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, hamidan lillah wa musalliyan li Rasulillah, Sayyidina wa Maulana Muhammad ibni Abdillah, sahibil mu'jizati wa syafa'ah, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a sunnatahu wa iqtada bihudah min yaumina hadza ila yaumi liqa'illah. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'adah. Allahumma barik lana fi Rajaba, amin, wa Sya'bana, wa ballighna Ramadana, wa ballighna Ramadana, wa ballighna Ramadana, birahmatika ya arhamar rahimin. Amin, amin, ya mujibas sa'ilin. Amma ba'da. Samahatal ulama wa masyayikhunal a'izza wal ajilla, sadhâjâ para alim, para ulama, para kiai, para asatidz, guru-guru ngajhi, langkong-langkong ngatorè hormat sareng takdim dâ' sadhâjâ guru kaulâ sareng guru ajunan sadhâjâ, keluarga besar pengasuh Pondok Pesantren Mambaul Ulum Bata-Bata, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Raden Kiai Haji Muhammad Faisal Abdul Hamid, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Muhajir Mushab Fatawi, minangka pangasuh Pondok Pesantren Al Amin Tegal, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Raden Kiai Haji Abdul Latif Muhammad, sareng sadhâjâ majlis keluarga besar pangasuh Pondok Pesantren Mambaul Ulum Bata-Bata, sè kasadhâjâna kita doakan moga-moga beliau sadhâjâ senantiasa dalam lindungan Allah, èparèngana barokah omor, kasehatan sè samporna, èparèngana istiqomah abimbing kaulâ ajunan keluarga bân na' poto è dhâlem jhâlân kasaèan, jhâlân sè èkaridhai ajunanèpon Allah. Afadha alaina min barakatihim wa asrarihim wa anwarihim wa ulumihim wa karamatihim fid daraini. Amin. Amin. Allahumma. Ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Khalil Kawakib, jhughânan ajunan sè molja Kiai Taufikur Rahman selaku sohibil bait è ka'dinto, sareng sadhâjâ majelis keluarga, jhughânan sadhâjâ para kiai-kiai sè laèn. Sè dâ' ka asma-asma molja ajunan abdhina ta' kongang mator sèttong per sèttongnga, namong ta' ngorangana rasa hormat bân ta'dhim abdhina dâ' ka ajunan sadhâjâ, akramna wa ata'na rahimakumullah. Sa'adatal kurama, sadhâjâ para seppo, para tokoh, tokoh agama, tokoh masyarakat, saseppo kampong, pamangku dhisa, langkong-langkong Bapak Kapala Dhisa Lebbeng Tèmor, èngghi. Sareng sadhâjâ perangkat-perangkat dhisaèpon, sè kasadhâjâna jhughânan sanget abdhina hormati, jhughânan kita doakan sadhâjâ para pamimpin-pamimpin kaulâ ajunan ka'dinto, sadhâjâ moghâ-moghâ padhâ'â kèngènga perlindungan bân pertolonganèpon Allah, èparèngana kakowadhân bân kamampowan è dhâlem mangemban amanah, Bisa jhâlânnaghi roda pamarèntahan dhisa kalabân saè tor samporna. Sehingga dhisa Lebbeng Tèmor dan sekitarnya Allah jadikan wilayah sè aman. Macora ta' patè amin. Pola ta' terro aman, nè. Torè pakoso', polana mangkèn panèka kabâdâ'ân cora' nyanyè'-nyanyè' panèka bâdâ bencana, kabâdâ'ân cora' tidak baik-baik saja. Moga-moga Lebbeng Tèmor èdhâddhiyâghina wilayah sè aman. Songennep terrosa aman. Madhurâ terrosa aman. Indonesia terrosa aman. Damai, makmur, tentram, barokah, salamet dhâri sadhâjâ cem-macemma musibah bân bencana. Baik musibah dhunnya, langkong-langkong musibah aghâma. Amin, Allahumma. Sadhâjâ panitia pelaksana Haul Akbar Masyayikh Pondok Pesantren Mambaul Ulum Bata-Bata yang diprakarsai oleh segenap sahabat-sahabat alumni sè tergabung neng è dhâlem Ikaba, khususon Ikaba Pasongsongan, jhughânan Ikaba Kabupaten Sumenep, sè ampon bersusah payah tanpa kenal lelah, saling bahu-membahu, angorbhannaghi tenaga, pamèkkèran, jhughânan ta' sakonè' arta, demi suksesnya acara ka'dinto, sè kasadhâjâna abdhina hormati, tor sanget kami banggakan. Moga-moga sadhâjâ jerih payah pangorbanan ajunan, sekecil apapun, ècatet dening Allah sebagai tambâna amal soleh. Amal ibadah sè praddhu mongghu ajunanèpon Allah. Ècatet sebagai wujud rasa cinta bân mahabbah dâ' ka Rasulullah. Ècatet sebagai wujud pengabdian li i'la'i kalimatillah, li izzil Islam wal muslimin. Jhughânan ècatet sebagai wujud pangabhâktèna santrè dâ' ka ghuruna, santrè dâ' ka pondhuk pasantrènna, sehingga sadhâjâ tetesan keringat pengorbanan ajunan sadhâjâ para alumni sè ampon bekerja sama sareng sadhâjâ para simpatisan, para muhibbin, masyarakat è ka'dinto sadhâjâ ngaollèya bâbâlessan sè langkong saè, langkong samporna, baik neng è alam dhunnya, langkong-langkong paghi' neng è alam akhèrat. Sè songkan moghâ-moghâ èparèngana saè. Sè sossa moghâ-moghâ èpajembhârâ. Sè ruwet èpabhunga'a. Sè serret rejekkèna èpalancara. Sè andi' otang moghâ-moghâ èparèngana dhuli lonas. Sè andi' paotang moghâ-moghâ èparèngana dhuli majâr. Mon ta' ghellem lonas, moghâ sè andi' paotang èpaloppa'a. Oh, nèka du'a ngala' karep dhibi' panèka. Sadhâjâ sè aghâdhuwân pottra bân pottrè ghi' dalam masa pendidikan, moghâ-moghâ padâ ngaollè èlmo sè barokah. Dhâddhiyâ na' poto sè soleh bân solehah. Abhâktè dâ' ka rèng seppo duwâ'ân, ta' nyakè'na dâ' ka rèng seppo duwâ'ân dâri dhunnya sampè' dâ' ka akhèrat. Sadhâjâ sè ta' ghâdhuwân jhudhu, moghâ-moghâ èparèngana dhuli maghi jhudhu. Mon sè seppo jhâ' ta'-santa'. Sadhâjâ moghâ-moghâ èparèngana rizki husnul khatimah. Amin, Allahumma. Ajunan hadirin, bapak-bapak kaum muslimin, sareng ajunan hadirat, èbhu-èbhu muslimat, sadhâjâ para undangan, para muhibbin, simpatisan, masyarakat Lebbeng Tèmor dan sekitarnya sè ampon hadir, sè kasadhâjâna sami-sami molja, tor moghâ-moghâ terros èpamoljâ'â sareng ajunanèpon Allah, molja è alam dhunnya, jhughânan moghâ molja paghi' neng è alam akhèrat. Kalabân kèngèng rahmatèpon Allah, syafa'atèpon Rasulullah, barokahèpon para ghuru, para ulama, sareng sadhâjâ bângaseppo, sadhâjâ bânnè namong along-polongan neng è alam dhunnya, tapè èpapolonga pagghi' è bingkèngnga para ghuru, para ulama, è bâbâna mandhirana Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalabân kèngèng syafa'atèpon sadhâjâ padhâ areng-sarengnga maso' dâ' ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Sabâdhâna abdhina ngawali muqaddimah kalabân ngonjhughâghi pojhi bân sokkor dâ' ka ajunanèpon Allah kalabân talaffuz bismillah jhughânan alhamdulillah. Bân ta' ghâ'-pegghâ' mènangka tabarrukan wa tawassulan ngatorraghi sholawat bân salam dâ' ka Rasulillah. Tanpa ngorangè rasa hormat bân ta'zim dâ' ka sadhâjâna para ghuru, para ulama, para seppo, langkong-langkong segenap majlis masyayikh Pondok Pesantren Mambaul Ulum Bata-Bata sè ampon hadir neng è majlis ka'dinto. Kalabân keterbatasan kemampuan pangaonèngan abdhina sè sangat fakir ilmu bân fakir akhlak, izinkan abdhina è dhâlem kasempatan mangkèn ka'dinto kaangghuy tor-mator sakadâr. Abdhina molaè dhâri panitia sè nelpon èstona ampon ta' sanggup, èstona ketika abdhina èpakon tor-mator neng è ajunna para ghuru, karna cè' sangadhâ cangkolang, cè' sangadhâ ta' parjhughâ, cè' sangadhâ astabâ. Bân abdhina yakin sadhâjâ alumni Tabata, khusus Sumenep ka'dinto para rabu, insyaallah ghi' bânnya' sè lebbi senior dhâri abdhina, sè langkong alèm. Mèla dhâri ka'dinto, abdhina ta' nya'-bânnya'a, tèghâl dâ'-pandâ' bhâi. Sè penting maso' kabbhi. Abdhina namong ta' carètana saos, ta' ponapa èngghi. Èstona abdhina entara ngajhi ka ka'dinto èngghi. Para rabu, namong abdhina manabi ollè jujur, bhunga-bhungon. Bhunga polana bisa acabis, bisa amojalasa sareng ghuru. Ka'dinto sèttong kanikmatan sè sangat luar biasa. Bhungon abdhina polana èngghi kon-pakon tor-mator. Dhu mator apa-napa èngghi. Para rabu, abdhina namong acarèta, karna èstona la karna ta' patot abdhina ka'dinto. Abdhina neng è pondhuk dhimèn ta' patè ngajhi, lebur ajhâlân. Kèng karna ka'dinto kèng mungkin murni, kèng lakar la ongghu-ongghu ollè barokana ghuru, ollè barokana orèng seppo sè abhâktè dâ' ka ghuru, karna abdhina ka'dinto dhimèn orèng seppo abdhina Tabata jhughân. Ghi' masana Almaghfurlah Kè Mahfud. Orèng seppo abdhina ka'dinto asmana Badruddin. Ka'dinto kabulâ'ân. Dhâddhi sè negghu' mik è adâ' panèka ana'na kabulâ. Ana'na kabulâ. Orèng seppo abdhina ka'dinto dhimèn ngabulâ è Tabata. Kemudian è sèttong bâkto sareng kèyaè èpakon abingkèngè Kè Hamid kaangghuy abingkèngè dâ' Sidogiri. Dhâddhi rèng seppo abdhina ka'dinto dhâddhi tokang tana. Orèng seppo abdhina serrèng acarèta masa-masa ketika abingkèngè kèyaè neng è Sidogiri. Ka'dinto para rabu, kèyaè ka'dinto serrèng kèrèmna ka'dinto tellat, bânnè ghun sabulân, bânnè ghun 2 bulân, kadhâng sampè' 3 bulân. Bisa dibayangkan, man, ya. Padahal Kè Mahfud sapora, bânnè kèng ta' ngaghungè kaangghuy kèrèmmaghi. Èngghi napa èngghi? Orèng seppo abdhina ka'dinto tèng sobbhu, sè ghi' ta' sobbhu la jâgâ. Dhâbuna, "Engko' ghi' ta' sobbhu la jâgâ nyarè ènjhâman kendhil." Sampè' lèma' petto' kendhil bi' engko' sè èènjhâm dhin kanca. Bânnè kèng apa? Panèka ya sakerrè'an. Dhâddhi, ngènjhâm kendhil sè bânnya' panèka ghun èpondhut kerrè'an. Èpaka' kamma kerrè' panèka èatorraghi ka Kè Hamid. È bâktona ka'dinto, ya, pon. Karna aotangnga la bânnya', la otang bârâ' tèmor lao' dâjâ. Dhâddhi, bâktona rèng seppo ka'dinto ngatorraghi kerrè' dâ' beliau ka'dinto. Pas beliau ka'dinto adhâbu dâ' ka rèng seppo abdhina, "Dina, pasabbhâr, yâ, Drut. Orèng rèya ta' kèra bisa arassa'aghi manissa èlmo mon ta' perna nyepcep paè'en nyarè èlmo." Kènto serrèng èdhâbuwâghi bi' rèng seppo abdhina dâ' ka abdhina. Saèngghâ panèka ètolarraghi dâ' ka abdhina, è bâktona abdhina mondhuk, jhughânan ta' patè kèrèm, yâ. Èngghi, èngghi, sè èkadhâbu polana, dhâbuna ghuru sè kènto. Dina pasabbhâr bân. Nah, kadhâng tang kaulâ panèka para rabu èkèrèm panèka salama mondhuk molaè taon 94 sampè' 2007 akalowarga. Kènto kennèng bitong abdhina panèka èkèrèm bi' bherrâs panèka, ta' lebbi dâri pèttong kalè. Mèlana abdhina ka'dinto ta' ponapa ka'dinto, abâk nyangsarè mondhuk ka'dinto. Perna abdhina asakola, ka'dinto bâdâ pangajhârân tafsir, è bâktona ka'dinto. Tafsir Jalalain. Abdhina mator ka rèng seppo, abdhina ngobâna kètab tafsir. Ko' ta' andi', Cong, dina bi' engko' èusa'aghina. Ètemmo rabu rèng seppo ka'dinto, abhekta tafsir fotokopiyan sakoras. Sakoras, dina ya ghâllu sakoras, sè penting kan bisa ngajhi. Dhâggi' mon la marè sakoras, jârèya kol ngabi' bân motokopi polè. Insyaallah. Dhâddhi, tapè ta' patè andi' kètab abdhina. Mangkana ta' patè onèng pa-ponapa, kèng bi' Allah Ta'ala mungkin ollè barokana pangabhâktèna rèng seppo dâ' ka masyayikh kabâta, akhèrra abdhina mangkèn èghi' ètakdir bi' Ghustè Allah kaangghuy tor-mator, sakadâr tor-mator. Allahumma sholli ala Muhammad. Moghâ-moghâ ka'dinto dhâddhiyâ parkara sè amanfaat, terutama ka abdhina dhibi'. Ya, sokkor-sokkor bisa amanfaat dâ' ka ommat. Amin. Amin, Allahumma. Para rabu, hadirin wal hadirat sè sami-sami molja. Lerres dhâbuna Kè Kholil ghellâ', along-polong abdhina ajunan mangkèn ka'dinto dalam rangka taqwiyatul irtibat bainal furu' wal usul, kaangghuy makowat hubungan antarana ranca' bân bhungka. Ghuru ka'dinto bhungka, kaulâ ajunan ka'dinto ranca'. Ranca' ka'dinto para rabu, mapan ta' mapanna, tergantung kowat ta' kowatta hubunganna bân bhungka. Manabi ranca' terro abuwâ'â, terro nyenna'â, terro ngembhângnga, jhâ' sampè' pegghâ' bân, parajâi ranca'an mon pegghâ' bân bhungkana, èlok napa ta' èlok? Kerrèng napa ta' kerrèng? Nah, moghâ-moghâ along-polongnga kaulâ ajunan mangkèn ka'dinto dalam kerangka haul ka'dinto dhâddhiyâ sambhungan sè kowat dâ' ka para masyayikh muassis Pondok Pesantren Mambaul Ulum Bata-Bata sè ka'dimma ampon èkaonèngè, ampon masyhur jhâ' bahwa muassis ma'had Tabata ka'dinto ma'al yakin minas salihin. Orèng-orèng soleh, moghâ-moghâ kaulâ ajunan ka'dinto mèlowa ghilina barokana. Orèng soleh ka'dinto para rabu al-qaim bi huquqillah wa bi huquqi ibadillah. Orèng sè andi' hubungan bhâghus bi' Ghustè Allah, andi' hubungan bhâghus bân kabulâna Allah. Pa'-ponapa'a sè meddhâl dhâri orèng soleh ka'dinto sadhâjâ barokah. Èlmona barokah, pangolatanna barokah, bu-dhâbuna barokah, sadhâjâna sè berkaitan kalabân orèng soleh ka'dinto barokah. La, bilâ barokah, pastè bhâkal nyambi kasaèyan. Pastè bhâkal nyambi kasaèyan. Ponapa barokah? Khairun ilahiyyun la yaf'aluhu illallah. Kabhâghusân sè bhângsa kapangèranan, sè ta' bisa abâdhi dâ' kabhâghusân ghellâ' kacuali Allah. Moghâ-moghâ kaulâ ajunan padâ ngaollèya. Manabi ollè barokah, èlmo panèka mangkè sakonè' manfaat. Èngghi napa èngghi? Manabi ollè barokah, mangkè dhunnyana ta' bânnya', dhunnyana nyambi jembhâr. Tapè mon ta' ollè barokah, atamba èlmona, atamba jhâuna dâri Pangèran. Atamba dhunnyana, bânnè atamba jembhâr, tapè atamba sossana, atamba jhâu dâri Pangèran. Na'udzubillah. La, è zaman-zaman kadhi mangkèn ka'dinto, para rabu, kaulâ ajunan sebagai alumni, èstona ongghu, ta' osa patè wet-ruwet mèkkèr terlalu dalam bagaimana kaulâ ajunan bisa ngaollè dhunnya kalabân bânnya'. Karna jhâ' dâ' budi mangkèn ka'dinto manabi urusan dhunnya panèka èpaghâmpang bi' Ghustè Allah. Karna dâ' budi mangkèn ka'dinto dhunnya bhâkal dibentangkan. Jhân èpaghâmpang mon urusan dhunnya. Kaulâ ajunan ta' osa sa-sossa tang ana' ghu-lagghu, tang kompoy dâ' remma ghu-lagghu apa sè èkakan, ta' osa kasossa. Palèng apessa para rabu, na' poto kaulâ ajunan ka'dinto èngghi padâ sareng dhân kaulâ sareng ajunan. Kemungkinan besar alebbiyân. Buktèna, bângaseppo kaulâ ajunan ka'dinto mon urusan dhunnya, kan mapanan kaulâ sareng ajunan. Mapanan kaulâ sareng lambâ' rèng, oh, kaulâ ajunan ta' kellar mellè mobil, kaulâ ajunan kellar mellè mobil. Lambâ' panèka malarat. Dhâddhi jhân dâ' budi mon urusan dhunnya jhân ghâmpang, tapè barokah jhân malarat. Padahal sè nyambi jembhâr panèka para rabu bânnè bânnya'an dhunnya, tapè barokah. Dhâddhi sè parlo èpatetthengngè ka'dinto mangkèn kaulâ ajunan, dâ' remma sè ngaollèya barokah dhunnya bânnya'an. Bu, mon masalah èlmo mangkèn, èlmo dhunnya èta'-totta' para rabu. Kalabân bâdâna metode akselerasi, orèng mangkèn bâdâna akses, panèka media, ka'dinto carana ngaollè èlmo ka'dinto begitu mudahnya. Bahkan ta' osa kalowar dâri roma, kor panjhennengngan kenceng, ngajhiyâ ka pasèra bisaos. Lèbât YouTube, karè ngetik nyamana, para rabu. Mulai dâri ulama, dâri kiyaè sè ghi' bâdâ omor, bahkan sè tadâ' omor. Ketik asmana, enter, kalowar kabbhi, mon ta' kalowar, kèng pakètna la tompes. Cuman apa-napa ma' kabâdâ'ân ma' tora' bânnè bâ-tamba saè. Lha nèng ka'dinto, èlmo sajân ghâmpang èkaollè, tapè barokah sajân malarat. Makana sambungan ka'dinto para rabu sè sangat parlo. Allahumma shalli ala Muhammad. Begitu mudahnya mangkèn orèng mellè mobil, mellè sepeda motor, wis sè mangkèn. Kadhâng mangkèn orèng mangkat umroh panèka rombongan, para rabu. Cora' kè mangkat ka Sorbhâjâ. Èngghi napa èngghi? Bân ka'dinto mènangka tandhâ-tandhâ akhir zaman. Karena nanti pada puncaknya, jhâ' dâ' budi, jhâ' dâ' budi, jhâ' dâ' budi, ka'dinto akhèr orèng kaya kabbhi, akhèr orèng asadhâka ta' nemmo sè narèma'a. La buru kiamat. Mangkana alumni, alumni panèka para rabu, panèka kodhu asokkor mon bi' Allah Ta'ala ètakdir ta' patè andi'. Berarti panèka pang-pangnga sè bâ'-nambâ' kiamat panèka. Karena mon la sè mèskèn nèka tadâ', èngghi, maka kiamat bhâkal terjadi. Ra-kèra kaulâ ajunan kabhuru napa bhunten kiamat panèka? Pakajâ kabhuru napa bhunten kiamat? Ta' kabhuru? Ah, mon ta' kabhuru torè, kan sapakat panèka. Kita bulatkan tekad bagian alumni panèka dâ' remma sè kèn-mèskèn torè tegghenni jhâ' sampè' soghi. Aduh. Malè ta' dhuli, yâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Bhunten, alumni Tabatu ta' kodhu soghi, bhunten nèka. Ghun èpakon dhâddhi orèng bhâghus. Abdhina pernah acabis ka Ra Tohir è sèttong kasempatan, kèng kaloppaèn abdhina jhâ' arè ponapa, tangghâl saponapa kaloppaèn. Kèng abdhina enga' ka dhâbuna beliau ka'dinto è bâktona acabis abdhina. Panèka, abdhina acabis kèng karna kerrong. Bâdâ apa, San? Bhunten, kèng abit ta' acabis abdhina kerrong. Oh, iyâ. Dâremma bâ'na, San, yâ? Pessa' jadwal, yâ? Èngghi, kan. Nyaman dhâddhi penceramah. Adhu, ampon ka'dinto rowet, èngghi. Iyâ, engko' alumni rè sè penting dhâddhi orèng bhâghus, dhâbuna beliau. Ghi' enga' abdhina. Bâ'na tao carètana Tad Baidi rowa? Nyapo' bâ'na ka Tad Baidi? Aghuru abdhina. Mana? Bâdâ sè onèng ghi, Ustaz Zubaidi. Ènto kaloraan dhimèn. Hafizul Quran beliau nèka. Èngghi. Bâ'na tao carètana Tad Baidi, bhunten. Mungkin sè laèn pola bâdâ sè onèng, abdhina mèreng carèta itu langsung dari beliau. Allahumma sholli ala Muhammad. Moga beliau èpatèngghi derajat neng ajunanèpon Allah. Tad Baidi ro tadâ' omor, San. Èngghi. Cuman, marèna tadâ' omor jârèya èkamèmpè bi' Tad Rahim. Padâ tadâ' omor panèka. Èngghi. Padâ abâli sadhâjâ dâ' ka ajunanèpon Allah. Moga-moga èpapolong sadhâjâ sareng para guru-guru beliau. Bân kaulâ ajunan padâ bisa ngèrèng lalampa-lalampa saèna. Arèya è lem mèmpè jârèya, jhân bi' Tad Rahim, bi' Tad Rahim ètanya'aghi, "Dâ' remma bâ'na, Di?" Jârèya ta' bhâsa jâ, pon. Ma' cora' la nyaman, alhamdulillah, ko' èberri' kenikmatan sè luar biasa. Marghâna apa? Marghâna apa? Lha, pertanyaan apa nèka? Amal sè dimma jâ sè rèt-raddhu bâ'na, mon la pangkat aghâ' jârèya. Pola marghâna sè apal Qur'an? Enjâ', èko. Pola marghâna sè apal Qur'an? Enjâ'. Pola marghâna bâ'na sè morok neng è Tabata? Enjâ'. Pola marghâna bâ'na pagghun morok, walaupun bâ'na molè pagghun morok, mangkat nyolok. Tad Baidi ka'dinto saamponna akaluwarga pagghun morok ka Tabata. Terros, apa bâ'na ma' pas ollè pangkat aghâ' rèya, èparèngè kenikmatan aghâ' rèya? Tang amal ghun sèttong sè paraddhu. Dhâbuna beliau panèka, sè acarèta ka abdhina, sè adhâbu ka abdhina. Engko' rèya sèttong bâkto ko' mangkat andi' bâgiyân ngajhâr ka Tabata. Asapèdaan dhâbuna. Èro' jhâlân rèng ko' ta' andi' pèssè, tao-tao bâdâ mal-amal èro' jhâlân. Bâdâ mal-amal, ko' ta' andi' pèssè, ghun bâdâna 500 rupiah è kapèng. Kènto korang lebbi kènto. Nah, dhâddhi bi' engko' sè 500 rè kalabân ko' ikhlas bi' engko' èsabâ' sè 500 rupiah jârèya ka amal. Ghun marghâna jârèya engko' rèya èpasalamet. Artinya ponapa? Abdhina menangkap bahwa untuk menjadi orang sè salamet, sè ontong, kita ka'dinto tidak harus berambisi harus jadi kiai besar, harus punya amal besar. Sebenarnya ka'dinto yang ditekankan adalah keikhlasan è dâlem ajhâlânè kaodi'ân kaulâ ajunan. Sekecil apapun amal kaulâ ajunan, bilâ èdhâsarè kalabân ikhlas, dhâbuna Kè Mahfud, sè bâdâ neng è Panangghâlân, apa bhâi mon èdhâsarè kalabân ikhlas, ajârèya bhâkal samporna. Dhâddhi alumni Tabata, èngghi mon ètakdir dhâddhi kiyaè, èngghi sokkorè. Abdhina ètakdir dhâddhi penceramah, èngghi abdhina asokkor. Asokkor. Anapa ma' asokkor? Èngghi bâlânjhâ ta' patè malarat. Èjhâlânè karna ka'dinto mungkin la karna takdir. Bhunten, abdhina ta' berusaha memasarkan diri, bhunten. Ta' berusaha a-branding abâ', apromosi, nyambi YouTuber, nyambi tokang syuting, kaangghuy malè èonjhâng orèng, bhunten, sapora, sapora. Karna thariqah Tabata panèka abdhina melihat, lakar ta' patè lebur a-branding. Manabi ta' parcajâ, sampè' samangkèn pelang pondhuk neng è barisan ka'dinto sobbhu. Dhâddhi, masayikh Tabata panèka ta' lebur abranding. Nyabâ' plang, pondhuk Tabata, sombong neng è barisan kènto sombong. Rassana mon bapa seppona kan ngaonèngè. Dhâddhi, mon dhâddhi alumni Tabata, jhâ' patè lebur abranding, apromosi. Karena muassis Tabata ta' lebur apromo. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, abdhina ètakdir dhâddhi da'i, penceramah, saka'ènto abdhina asokkor, èjhâlânin polana mungkin arèya la takdir, èjhâlânin bi' abdhina. Èsokkorè polana marghâna abdhina èonjhâng orèng, abdhina ta' èpamalarat bâlânjhâ dâpor. Sè nomer tello', cuman abdhina tidak menikmati. Èjhâlânin, èsokkorè, tapè abdhina tidak menikmati. Apa-napa abdhina ma' mator tidak menikmati? Sapora, sapora. Negghu' mik ka'dinto ghâmpang, tapè maaf, tanggung jawab neng ajunanèpon Allah ka'dinto berrâ' luar biasa. Ajâgâ atè ketika èsanjung bi' orèng, ka'dinto berrâ' luar biasa, para rabu. Mèlana ulama-ulama lambâ' ka'dinto yang keimanannya sudah begitu luar biasa. Beliau ka'dinto begitu menjaga sopajâ ta' èsanjung orèng. Malè ta' timbul ujub, riya', rè ka'dinto sè ngarang kètab, ponapa? Jurumiyah. Imam Sibawaih. Cèpon ghi' kètab apa nèka ghi' ècabbhur ka tasè', ghi' èsompaè. Arèya mon lakar engko' ikhlas, arèya ta' kèra becca makè sabâ' kaèn. Mon mangkèn nèka kan bhunten ghun tao ngarang kètab, sakonè' lepas ècètak, èsebbhârraghi. Ulama-ulama itu diingat karena manabi ta' muncul èdhâsarè keikhlasan, tidak akan pernah membawa kebaikan. Tapè mon muncul kalabân dhâsar keikhlasan sekecil apapun, ajunan jhâ' nè'-kènè' atè alumni Tabata, polana andi' pondhuk, nè'-kènè' santrèna la bânnya', jhâ' kènè' atè. Karena syarat kaangghuy maso' sowarghâ ka'dinto ta' kodhu andi' santrè bânnya'. Adâ'. Syarat maso' sowarghâ ka'dinto ta' kodhu andi' madrasah. Èngghi napa èngghi? Syarat maso' sowarghâ ka'dinto iman takwa. Allahumma shalli ala Muhammad. Ta' kodhu hajji kèya. Iyâ, makè takdir bisa hajji, wajib mangkat mon la kellar. Mon la kellar ta' kellar, iyâ ta' wajib. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Mon jhâ' korang kobâsa mon ta' hajji, korang mapan rowa ghâ'. Kèyaè mon ta' hajji, ta' patè kèyaè. Kan seperti itu, kan. Jadi, dari beliau ka'dinto acarèta, carètana Ustadz Baidi ka'dinto mungkin sè ètangkep abdhina ta' arapa la makè nè'-kènè', sè penting èdhâsarè keikhlasan. Ajâriyâ nilaina besar neng ajunanèpon Allah. Tapè sabhâligghâ, sebesar apapun amal kaulâ ajunan, manabi ta' èdhâsarè keikhlasan, bagaikan buih di tengah lautan yang tidak ada nilainya. "An-nasu kulluhum halka illal alimun, wal alimuna kulluhum halka illal amilun, wal amiluna kulluhum halka illal mukhlisun." Binasa kabbhi mon tadâ' dhâsar kaikhlasan. Lho, pas abdhina enga' para rabu. Sementara mangkèn ka'dinto kebanyakan orèng kan terpesona dengan sesuatu yang besar di mata manusia. Abdhina wa enga', sè rajâ nongghu manossa rè belum tentu rajâ mongghu Allah, karena Allah andi' sèfat mukhalafatun lil hawadits. Pandangan Allah tidak akan pernah sama dengan pandangan manusia. Fakta sejarah membuktikan ketika Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu yang hebat di medan perang, dia hebat sebagai khalifah, ketika meninggal, èkamèmpè jhughân bi' sahabat amal ka'imma sè bârâddhu, ternyata bukan karena kehebatan dia di medan perang. Beliau di medan perang, tidak. Ghun kèng karena polana anu ca'èpon Sayyidina Umar, amal sè kamma. È sèttong bâkto ghulâ pernah ajhâlân neng è kottha Madinah, tao-tao ngatèla' bâdâ na'-kana' kènè' neggu' mano' ècer-lèccer. Kalabân atè bellas, ikhlas, tadâ' rèng tao. Bi' ghulâ èbelli mano' nèka pas èpaburu. Nèka ta' viral sakalè ketika beliau masih hidup. Coba tuh, coba tuh, lebur-lebur nabang viral. Kadang sè viral nèka sè bahaya. Èngghi napa èngghi? Karena pandangan manusia nèka ta' lebur kabbhi, bâdâ sè lebur, bâdâ sè ta' lebur. Ding la ta' lebur nèka kadhâng ampon dhâddhi aèn, mandhâr padâ salamet. Pasèra polè? Al-Imam Syibli. Imam Syibli ka'dinto para rabu, puniki polana cèpon mujahadana bhunten. Justru sè paraddu cèpon marghâna sèttong bâkto mèyos nem-malem jân-ojân, bâdâ kocèng è pèngghir lorong ter-ketteran kaojhânan èpondhut èsabâ' è lem jubana. Ghun gara-gara panèka amal sè laèn, Pak, paraddu. Al-Imam Al-Ghazali, Hujjatul Islam. Sè andi' karangan kètab luar biasa, yang kitabnya kita pelajari di setiap pondok-pondok pesantren. Ketika beliau meninggal, amal sè kamma sè paraddu, dhâbuna Imam Ghazali, adâ' sè paraddu ta' andi'. Sè ngarang kètab lobâr la jhâ' la marè èkoca' hebat, ko' lambâ' neng dhunnya la èsanjung-sanjung, dipuja-puja. Amal apa, napa sè paraddu? Sèttong. Engko' è sèttong bâkto parappa'na nolèsa kètab, arèya bâdâ lala' nèngghâ' ka tang mangsèn. Dhâri jhuri engko' ètorot sampè' kennyang. Ghun marghâna bâdâ. Jadi, jangan pernah meremehkan sesuatu yang kecil mongghu pandangan manossa. Ka'dinto kadhâng-kadhâng dhâddhi amal sè rajâ mongghu pandangan Ghustè. Hebat di mata manusia. Kaulâ serrèng lambâ' ketika ngajhi panèka kan ètebâ-tebâ bâdâ ajiyân wiridan. Penting marè dhuhur, Sulam, Safina, Bidayah. Èngghi. Dan neng Bidayah nèka bâdâ hadis Mu'adz bin Jabal, Pak, hadis. Mon santrè tebâ nèka tadâ' apa. Dâpa' dimma kana? Dâpa' ka hadis Mu'adz bin Jabal. Sè dimma? Arowa sè ngotoros, sè tèra' bâdâ amal èkawal malaèkat. Dhâddhi bâdâ amal sè sampè' adherru' malaèkat sè ngawal. Ka'dinto bânnè ghun viral neng attas bhumè, viral neng attas langngè'. Tapè dâpa' ka dhunnyana Allah, "Qifu wadribu." La, patoron jârèya, tokollaghi kamowana orèng. Itu para rabu. Bayangkan bânnè, ka'dinto bânnè ghun viral di atas bumi, ka'dinto viral neng penduduk langit. Adherru' dhâri kemampuan amal mereka. Dâpa' ka dhunnyana Allah, pakon tokollaghi kamowana. Insyaallah. Dhing enga' ka panèka para rabu. Kaulâ ajunan cora' ghi' ta' nemmo bâng-labâng sè maso' ka sowarghâ. Èngghi napa èngghi? Lah, neng ka'dinto parlona apa-napa kaulâ ajunan dhâbuna Kè Kholil Kawakib ghellâ' ngambuwâghi amal nèka cora' la bânnya'an riya'an, ngambhuwâghi nèka la bânnya'an riya'an. Mon ta' kèng nalpè' ka lakar ka ghuru kaulâ ajunan sè la ampon terbukti. Èngghi napa èngghi? Moghâ-moghâ along-polong kaulâ ajunan mangkèn panèka dhâddhi sambhungan sè kaulâ ajunan ka'dinto bânnè ghun ngako sebagai santrè tabâta, tapè èako sebagai santrè tabâta. Amin. Kaulâ andi' du popo, bâk lap-hèlapan nèka, nèka è Jhâbâ. Lap-hèlapan ètanya'aghi, "Bân mondhuk dimma, Dhi'?" Can kaulâ. "Bânnya'," can. "Mon bân mondhuk panèka mondhuk, abit sè mondhuk, bhunten, palèng la 2 arè, kok." "Bâ' ghun ghân 2 arè." "Iyâ, sè mondhuk panèka sè pentèng èako santrè." Mangkè mondhuk taonan mon ghi' ta' èako jhâ' santrèna. Parcoma kèya, kaulâ ghun pernah mondhuk, nya. Kaulâ pernah mondhuk sampè' sabulân, nèka palèng abit. Neng sèttong pondhuk, ya, kiyaèna bâkè apangkat kèya mungkin. Orèng bân arè no'-ngono' è kiyaè, torè kiyaè, dhân kaulâ ta' èako santrèna. Kok ma' polè ka kakè sè kok ka tanganna kok ghi' ta' ngako, wah. Dhilolè sabulân panèka, pola ta' ghellem èako santrèna, ya, mon ta' èako santrèna, parcoma kaulâ napa bâdhina kaulâ neng kanjâ, wah. Kaulâ molèya bhâi, iyâ, molè. Dhu, ponapa sè kiyaè panèka para rabu, sèdhâ korang 3 arè, pas makonan dâ' ka bulâ, sarèyaghi arowa nyamana rowa sarèyaghi, na. Sarèyaghi, sarè, sarè, èdhikanè sè dhu popo bulâ panèka, akhèr acabis. Ponapa kiyaè ma' dhikanan dhân bulâ? Iyâ la, bi' engko' bân èako tang santrè, kok. Ternyata marèn panèka pas sèdhâ. Dhâddhi, ngajhi penting, mondhuk penting, nèka aghuru penting, tapè lebbi penting dhâri ka'dinto sadhâjâna, èako santrè bân ghuru. Èngghi napa èngghi? Mon ta' èako santrè, apa? Pegghâ' tarètan. Mandhâr sadhâjâ èako santrèna Kè Hamid Tabata. Amin, Allahumma. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami. Dhâddhi, berusaha kaangghuy dhâddhi rèng bhâghus. Ènto. Dhâddhi, walaupun itu tengèrèng patang paèmon sabhârengan sakancan. Dhâddhi, napa bhâi sè pentèng bhâghus. Dhâddhi, rèng tanè ta' napa. Ta' ponapa bhunten. Polana sè tanè, jhâ' rèng Nabi Adam atanè. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Polana sè dhâddhi pejabat, ya, torè. Bâdâ alumni dhâddhi wiraswasta, èngghi. Nabi Daud nèka tokang pandhi, awiraswasta juga. Dhâddhi PNS, ya, torè. Nabi Yusuf nèka pernah dhâddhi menteri, èngghi. Dhâddhi rèng kaya ta' masalah, èngghi. Nabi Sulaiman soghi. Mèskèn, padâ ta' ponapa. Nabi Isa ka'dinto mèskèn. Dhâri sakèng mèskènna Nabi Isa ka'dinto, laisa lahu baitun. Ta' ghâdhuwân dhâlem. Nèka Nabi Isa. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâ sè kan-songkanan malolo, Nabi Ayub. Dhâddhi, kaulâ bi' panjhennengngan mon bâdâ alumni, umpamana kan-songkanan, jhâ' pas ngècap, Bu. Aro kèng cepo' tola, Bu. Bânnè sapanèka, tarètan. Alhamdulillah, ka'dinto guru kita mon rabu. Kemarin ngaji bhâi, ngaji beliau, ada ke beliau lagi. Malè beliau nèngghi dhimèn. Sebagai penutup, Allahumma shalli ala Muhammad. Kaulâ acarèta'a, dan kaulâ mator ta' acarèta, bânnè atausiya panèka. Dhimèn bâdâ orèng soleh, kènto kaontonganna. Apa-napa kaulâ ajunan ma' kodhu nalpè' ka orèng-orèng soleh. Dhimèn bâdâ orèng soleh neng è Baghdad. Ya. Onèng Baghdad ini. Ibu kota Irak. È kamma Baghdad panèka, kabârâ' lu-ghulu. Bâdâ ulama, bâdâ orèng soleh, asmana Bisyr Al-Hafi. Bisyr Al-Hafi. Bisyr Al-Hafi ka'dinto bâk-abâk hèlap. Cè' sakèng bânnè Madhurâ èangghep orèng, apa-napa? Bisyr Al-Hafi ka'dinto ka bârâ' ka tèmor mon alomampa ta' toman atètènan. Mangkana èkoca' Al-Hafi. Al-Hafi ka'dinto nyèkèr mon can rèng Jhâbâ. Ta' sandalan. Dhâddhi mon alomampa ka bârâ' ka tèmor panèka ta' toman asandalan. Jhâ' rèng lakar mujahadana ulama-ulama salaf ka'dinto cem-macem para rabu. Èngghi, bâdâ sè ta' toman asandalan. Èngghi, karna aromasa ta' pantes ajhâlân neng è attas bhumina Allah, sebagai kabulâ rè ta' pantes wat-maghâwat. Dhâddhi ta' toman asandalan. Kabulâ rè ya ta' asandalan. Sapanèka coba. Bâdâ mon alèngghi ta' pernah asèla. Adhimpok malolo sè ka'dinto. Dhing ètanya'aghi apa-napa ajunan ma' ta' toman asèla. Iyâ pantes iyâ mon kabulâ rè asèla. Kabulâ rè kan patojhuna iyâ la ghâ' rèya. Engko' rè kabulâna Allah. Bâdâ mon alèngghi ta' toman nyandher. Dhâddhi mon alèngghi ta' toman nyandher. Apa-napa? Tako' èsangka nyandher ka laènna Allah. Dhâddhi Bisyr Al-Hafi ka'dinto sala sèttong orèng soleh sè lakar ta' pernah sandalan. È sèttong bâkto nèka mèyos ka pasar neng è kottha Baghdad. Dâpa' ka pasar panèka para rabu. Ghâridhu sapasar. Jhâ' rèng terkenal jhâ' Kè Bisyr panèka orèng hèlap. Ta' patè bâdâ dhâbuna. Nah, ciri-cirina orèng apangkat mongghu Allah nèka biyasana lakar la ta' patè adhâbu. Ta' adhâbu mon tadâ' manfaatta. Nèka orèng apangkat. Kan mangkana orèng binè' nèka ta' patè bânnya' sè apangkat, polana locèr ghâllu. Sanyatana mon kèng aca-aca'a mator samangatta ibâdâ antarana rèng lakè' bân rèng binè', kala rèng lakè'. Tapè apa-napa rèng binè' nèka ma' ta' patè bânnya' sè ngollè pangkat, panyakètta sèttong, man. La congo', dina tarawiyan bulân pasa. Bânnya'an kamma lakè'an bân binè'an. Samangatan kamma lakè'an bân binè'an. Mon binè' panèka dhâri samangat ka para rabu. Orèng aghi' ta' dâpa' ka masjid, sajâdâna dâpa' kadâ'. Èpatoro' ka ana'na. Sènga' bhing nang dissa bâ' bunadhâ, ko' tako' ta' mèlo kennengngan, wah. Mon lakè'an bâdâ sè matoro' sajâdâ, bân. Adâ', ta' lakè'an nè santai. Lakè'an la ta' mèlo, ya molè. Pangajiân. Sè bânnya' nè muslimaten, bânnè muslimina. Muslimaten, dhuli semangat, ta'? Oh, mangkè dhung-ngandhung mangkat, bân ngemban nèka la mangkat nompa' pickup. Ya Allah. Kèng bâdâ panyakèt nèka orèng binè' nèka, masyaallah. Mon atahajjud. Kadhâng atahajjud samalem bhenteng. Arè ghi' ta' ombâr, ghânjhârânna tahajjud, la èterraghi ka mabârâ. Apa? Mokka' jendhèla ngatèla' mabârâ, obun becca la adhem-gendhem. Bapak. La becca polè, Pak. Iyâ, dhu arapa? Becca dhin dhibi', ta' tarèma, pabecca kèya dhin dhibi'. Lah nèka panyakèt orèng binè'. Dhâddhi, Bisyr Al-Hafi ka'dinto sala sèttong ulama sè ta' patè bâdâ dhâbuna, ta' adhâbu mon tadâ' manfaatta. Nèka ri-cirina orèng apangkat para rabu. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Akhèrra dâpa' ka tengnga pasar panèka. Sawasar nèka rep-ngarep, mandhâr alongghu ka tang toko, mandhâr alongghu ka tang toko, mandhâr, padâ terro èlongghuna kabbhi. Sawasar nè padâ terro èlongghuna kabbhi. Mulai dâri toko sè rajâ sampè' ka toko sè palèng kènè'. Ternyata ponapa? Bisyr Al-Hafi alongghu ka tokona orèng seppo binè' nèka. La satengnga tobu ka'dissa'. Panèka toko nè'-kènè' panèka. Ghun ajhuwâl dhâsaran, ajhuwâl ring-ghuring roti sapanèka, ring-ghuring. La rèken ring-ghuring ghâllu. Ring-ghuring. Pas nongghu, pas mondhut ring-ghuring neng panèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Mondhut ring-ghuring, pas marèksanè, "Bu, arèya bârâmpa arghâna?" Dhâbuna Kè Bisyr. Sè embu' panèka dhurun sakèng bhungana, polana èlongghuwi orèng wali, orèng saleh. Ampon, Kèyaè, manabi kèngèng kasokanè, ta' mabi ngobângè, Kèyaè, bânnè ghun sèttong, sodhâ bâdâna èyatorraghina kabbhi. Karna yakin sè bâdâ neng è adâ'ân panèka orèng sè andi' hubungan bhâghus bi' Ghustè Allah. Arè pagghun sè sabâb bhâkal ngaollè barokah, ko'. Sapanèka. Apa, Bu? Engko' ghun atanya, arèya arghâna bârâmpa? Sè cèpon Kè Bisyr bân, "Bhunten, Kèyaè, manabi kasokanè ta' bânnè ghun sodhâ bâdâna, manabi kasokanè ajunan, soko tokona èyatorraghina kabbhi." Kan malarat keyakinan agak nèka sè mon samangkèn ta' ènggi. Ketika embu' mator sapanèka, ghu ta' salèrana Kè Bisyr ka'dinto aobâ para rabu. Pas cora' duka. "Apa, Bu? Engko' ghun atanya arèya arghâna bârâmpa?" Pas ngètèk sè embu'. "Èngghi, èngghi, Kèyaè, manabi biyasana abdhina jhuwâl 500 rupiah, Kèyaè. Kèng bhunten manabi ajunan kasokan, bhunten, Kèyaè, ta' èjhuwâl manabi ka ajunan, èyatorraghina, Kèyaè." Oh, iyâ. Dhâddhi, ring-ghuring nèka, sè ètegghu' nèka, sè èastanè nèka, èsabâ' polè para rabu. Marè sabâ', pas mèyos polè. Ta' onèng jhâ' mèyos ka kamma. Dhu ponapa? Masyaallah. Napa sè terjadi? Sapasar, sampon Kè Bisyr mèyos, sapasar panèka entar kabbhi ka bârung embu' panèka. "Bu, Bu, napa?" "Ghellâ' anu apa Kè Bisyr, Enna'?" "Ah, jhâ' ghun atanya ring-ghuring." "Enjâ', ra. Sampè' nyèddhing, yâ?" "Iyâ, kan." "È dimma sè èseddhing?" "Lebbi embu' lè laèn sabâ' è bâbâ, la." Bâ, mon sè èseddhing Kè Bisyr laèn arghâna. Mon sè lowar, iyâ, 500 sè lowar. Mon sè èseddhing Kè Bisyr laèn. Wah, ngoca' orèng nèka. Iyâ, dina mara, kor sè èseddhing Kè Bisyr, iyâ, bi' bâ'na jhuwâlâ. Mon biyasana bâ'na jhuwâl 500 rupiah, bi' engko' èongghâ'âna, èbelliyâ 1000 rupiah. Dhâddhi dhâri 500 ongghâ ka bâro. Nyampit, bâ, mon bâ'na 1000, ko' 1500, can sèttong. Nyampit sèttong polè, ko' 2000, engko' 3000, terros nèka rebbhâ. Sampè' polowan èbu, sampè' ring ghu. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, di saat yang sama, di luarna pasar nèka bâdâ sèttong roma, neng è lem roma nèka ternyata bâdâ orèng kapètto. Sè kapètto nèka parappa'na akompol, ternyata adu'uman. Ya' dhin bâ'ân satompo', ya' dhin bâ'ân satompo', ya' dhin bâ'ân satompo', adu'uman pèssè. Pas bâdâ pèssè sakanthong, arèya sè sakanthong bi' engko' ta' èdu'uma. Bâh, ma' ta' èdu'uma jhâ' ollèna bersama rè, Bos. Ternyata sè kapètto nèka rampok, ghi' buru dâteng arampok. Bâh, arèya mon ta' èdu'um sè sakanthong rè bâdâ remma, Bos. La dâ' iyâ, mara kat-sapakat, mayu sè sakanthong rèya ta' osa adu'um, mara bâdâ sè entar ka pasar, sambi pèssè sè sakanthong rèya, mara mangkat ka pasar, mayu dhâggi' malem apèsta, sè sakanthong rè pèssè rè abi'aghi nyarè ènoman bân binè'an. Pèsta. Wuh, sapakat, Bos. Ko' sè mangkata. Jhân sala sèttong rampok nèka. Akhèrra mangkat para rabu. Rampok sèttong nè, nyambi pèssè sakanthong, entar ka pasar. Napa sè terjadi? Dâpa' ka pasar, è pasar parappa'na ghâridhu. 1 juta, 2 juta. Atanya sè rampok, "Napa nè ma' 3 jutaan nèko?" Sè ètanya'aghi nèka pas ngoca', "Ah, jhâ' ghun rèng-ghurèng." Innalillah. Rèng-ghurèng ca' napa nèka ma' 3 jutaan? Rajâ ghi' enten, biyasa rèng-ghurèng biyasa karowa nè kènè' kèya, bocah. Yâ enten nè arghâna polana bânnè arghâna rèng-ghurèng nè mon 3 jutaan nèka. Napa istimewa? Pola bâdâ emmas, enten, dâ' napana ghânèka. Yâ enten nèka mon bânnè arghâna nèka pastè bâdâ napana nèka. Enten nèka ghun masalana rèng-ghurèng ghânèka marè èseddhing orèng soleh. Atanya sè rampok nèka, "Sèra orèng soleh nèka?" Ghu ta' pas jâwâb sè ètanya'aghi nèka. Orèng soleh nèka al-qaim bi huquqillah wa bi huquqi ibadillah. Orèng sè andi' hubungan bhâghus bi' Ghustè Allah bân kabulâna Allah. Terros adâ' remma mon èseddhing rèng soleh ghânèka. Yâ barokah. Napa barokah nèka? Ziyadatul khair ba'dal khair, khairun ilahiyun la yaf'aluhu illallah. Kabhâghusân sè bhângsa kapangèranan sè ta' bisa abâdhi dâ' kabhâghusân ghellâ' kecuali Allah. Atambâna kabhâghusân. Nèka, dhu ponapa para rabu? Qadarullah. Rampok sè asal la nyambi pèssè sakanthong entar ka pasar, terro nyarèya nè'-binè'an, terro nyarèya ènoman. Lepas èparèngè ta' nèng dâ' neng è atèna panèka terro ngandhi'â ka rèng-ghurèng. Pas berka' buru kaadâ', Bu. Mon laènna jutaan, tang dhi' ya' pèssè sakanthong bitong dhibi' è dimma rèng-ghurèngnga, Pak. Kala sè laèn nyorot para rabu. Akhèrra sè rèng-ghurèng nèka èkaandi' rampok. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, sè embu' mangkat dâri roma nyambi rèng-ghurèng satalam, molè dâri pasar nyambi pèssè sakanthong. Sè rampok nyambi pèssè sakanthong mangkat ka pasar, kalowar dâri pasar nyambi rèng-ghurèng sabâi. Pas nga'-lènga'an ka jempelar. Pèssè sakanthong, Lè. Ollè rèng-ghurèng sabâi. Adhu. Paè' pakowa, engko' lagi bi' tang katowa, roh. Tapè ko' yakin, arèya barokah jhân ghellâ'. Barokah rè ta' kèra nyambi calaka', yâ. Arèya pagghun nyambi kabhâghusân. Kèng pagghun jhân ta' maso' akal. Yâ, mon urusan barokah jhâ' bâk-rembâk so akal, tarètan. Mangkana mon urusan barokah, kadhâng santrè bâdâ pondhuk ta' ngajhi, ghun abâ' lit tètèna kèyaè, palèma, alibâ' lit kètab Fathul Mu'in, Fathul Wahhab, èngghi. Mon urusan barokah nèka jhâ' okol bi' logika. Nèka polana khairun ilahiyun. Tapè pagghun. Bâh, remma ta' iyâ. Jhâ' pèssè sakanthong, ya', lèngghuna poro rèng-ghurèng sabâi. Pagghun sampèyan nga'-lènga'an panèka. Engko' yakin jhâ' ta' kèra nyambi calaka' ka engko'. Sè kancana rampok la ngantos, tarètan. Temmo dâteng ngèr-sengngèran kadhibi'. Lho, ma' kadhibi', ro? È dimma nè'-binè'na? È dimma ènomna? È dimma pèssèna? Lho, lho, kok tanya'aghi pa'-teppa' jârèya, lho. Kalowar ya mbak ka tanèyan. Ma' ngèr-sangèran, è dimma pèssèna? È dimma nè'-binè'na? È dimma ènomna? Entos ghâllu, Bos. Apa bâgânna bânnè pèssè sakonè' jâ, yâ? Pola bân kènèng rampok, yâ? Ama bâdâ rampok, kènèng rampok, Bos. Adâ' remma rèya. Entos ghâllu, Bos. Arè carètana lanjhâng. Engko' ghi' lesso, mara engko' patoju' ghâllu. Iyâ, mara, toju'. Toju' ghâllu. Engko' ghi' pelka' ghi' ngènoma. Dimma aèngnga? Adâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Yâ, dinah la sabbhâr ghâllu, jhâ' ndhâr ngènom. Pamarè ghâllu parambhâghân rèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Neng, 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 neng. Nè, ghun acarèta, acarè. Ah, èra. Mara pateppa' rè dâ' remma rèya. Arè dâ' iyâ rè, Bos. Engko' ka pasar ghellâ', ternyata è pasar paropo'an ghâridhu. Ghâridhu apa? È pasar orèng paropo'an ghâridhu rebbhu'ân ring-ghuring. Innalillah. Dhâddhi pèssèna bâ'na jârèya porop ring-ghuring, entos jhâ' ndhâr la manjhâlla, Bos. Arè ring-ghuring laèn, Bos. Laèn-laèn dâ' remma ring-ghuring, ta' la pagghun ring-ghuring. Arowa bânnè pèssè sakonè'. Ma' dhâddhi kabelli ring-ghuring. Arè laèn, Bos. Arè ring-ghuring marè èseddhing orèng soleh. Sapa orèng soleh jârèya? Al-qaim bi huquqillah wa bi huquqi ibadih. Terros, mon èseddhing orèng soleh dâ' remma, yâ barokah, Bos. Apa barokah rèya? Khairun ilahiyyun la yaf'aluhu illallah. Aku, gara-gara ring-ghuring kakè la tao apidato. Nèka barokah. Lo, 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 lo. Pegghel ngoso' sè bos bâ'na. Pèssè sakanthong èporop ring-ghuring. Lo, lo, dimma ring-ghuring satèya? Yâ, kor jhâ' ngoso', Bos, sè koca'na. Ghu ta' cellep laonan ka towana rampok nèka, tarètan. Akhèrra, dimma ring-ghuring ko' terro tao? Èpakalowar, yâ, Bos. Kor jhâ' ngoso', lho. Dhu ponapa lagi? Panèka barokana orèng soleh. Waliyun min auliya'illah, nèka min karomatil auliya nèka. Sè ring-ghuring nèka ketika ètegghu' bi' katowana rampok sè jheng-manjheng panèka, ternyata para rabu katowana rampok panèka ta' kellar negghu' ring-ghuring nèka, kotholan to'ot akhèrra arèmpek para rabu. Pas ngoca', "Wallahi wan Nabi, engko' ghân satèya, engko' ambuwâ arampok. Mon bâ'na apa can bâ'na, yâ torè terrossaghi. Mon engko' ghân satèya engko' ambuwâ arampok, engko' nyarèya orèng sè nyeddhing ring-ghuring rèya engko' aghuru. Bâ'na sè laèn, yâ torè terros, kèng mon engko' ambuwâ." Nyampè' sè, "Bo, ta' bisa rè, Bos, mon tadâ' katowana, Bos." Nè kan kadhâng parembhâghân nè kan kadhâng dhâddhi mon bâdâ katowana, ta' ènggi? Heeh, ta' bisa rè, Bos, mon tadâ' katowana, mon katowana ambu, ambu kèya rè, yâ, Bos. Oh iyâ la, sapakat, mayu, ghân satèya mayu nyarè orèng sè nyeddhing ring-ghuring rèya. Akhèrra ca'èpon para rabu. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè kapètto panèka aghuru ka Kè Bisyir Al-Hafi, panèka èsebbhuttaghi è dhâlem kètab, sè kapètto panèka dhâddhi walina Allah kabbhi. Masya Allah, gara-gara nèka, mon orèng asambhung ka Ghustè Allah para rabu, ta' osa acaramah. Nyeddhing ring-ghuring sè bhâi, ma' atobhât rampok kapètto. Kaulâ molaè ghellâ' ngacapak. Sala ta' èberri' aèng. Sampèyan ghuna nganga. Jadi, ta' masalah. Moga-moga padâ ngaollè barokana masyayikh tabâta. Thank you. Jadi, tema haul mangkèn panèka ring Lah, ikabâ nèka, ikabâ nèka bânnè ghun èseddhing bi' kèyaè. Ikabâ nèka direstui. Èngghi, moga-moga sadhâjâ padâ ngaollè barokah. Ka'ènto la-olana orèng soleh. Amin. Amin, Allahumma. Sadhâjâ moga-moga èpamoljâ'â kalabân kakowadhân iman sè mapan, katakwaan sè samporna, èparèngana hiasan akhlakul karimah, sadhâjâ èpamoljâ'â kalabân kataatan, ta' èpaèna'a kalabân kama'siyatan, èpamoljâ'â kalabân rizki sè halal, ta' èpaèna'a kalabân rizki sè haram. Sadhâjâ ngaollèya barokana bulân Rejjeb. Èparèngana rizki husnul khatimah. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين. آمين. Atas sadhâjâ kacangkolangan abdhina nyo'on pangapora sè sobung bâtessèpon. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.